Weh, bro, bro, yuhu, gede bro, bro, gede bro, woi, teh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo mancing Dela bro. Alhamdulillah sore hari ini saya bisa kembali mancing ini bro. Gimana kabar teman-teman? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat selalu, banyak rezeki dan segala urusan dimudahkan. Oke bro, ini saya mau mancing di Semalaman lagi bro. Dan ini informasinya ini banyak ada jebolan kolam ini bro, jebolan kolam ikan nila ini kalinya. Tadi Mas Fatim sama Mas Alif juga itu sudah dapat banyak buat bro. Ini saya dikabarin tinggal sisanya ini bro, mudah-mudahan ada rezeki ini bro untuk hari ini bro. Dan ini selokannya bro. Nah ini selokannya bro, saya mau menelusuri selokan ini bro. Ini nanti kalau nggak ada sambarannya pindah ke atas bro. Nah, pindah ke atas. Oke, ini semalam hujan gede banget bro, jadi ada banyak kolam jebol ini bro. Ya mudah-mudahan ada rezeki lah untuk hari ini bro. Oke, saya ucapkan banyak terima kasih kepada teman-teman yang selalu mendukung channel mancing Dela. Karena tanpa kalian mancing Dela bukan apa-apa bro. Dan saya ucapkan juga banyak terima kasih kepada teman-teman yang sudah subscribe. Dan yang belum subscribe silahkan tekan tombol subscribe di bawah ini bro, jika kalian suka dengan video mancing Dela. Oke, tanpa tunggu berlama-lama, seperti apa keseruan mancing saya untuk hari ini, ikuti terus bro. Mancing Dela sing penting boncos. Bro, bro, pun bro, alah, lepas bro. Bro, gede bro, gede bro, mantap bro, gede bro, aduh, kuat bro, aduh, gila bro, mantap ini bro, babon bro, 5 jari bro, mantap. Konten ya, konten. Konten lah ya mas. Granting ya, mau punya apa baju ini mas? Belon granting ya kok.
Wih, wih, bro. Oh, wadernya gede banget, bro. Wader. Kenapa enggak dipancing? Udah ngisor nih. Benar jaga ini kok sudah sehari. Dua. Angkat berapa ya? Angkat bal, aku wis menuk. Wah, cocok. Aku wis menuk bae. Babon, bro. Wih, mantap ya, Om. Iya, aku juga lihat menuk mau. Aku wis menuk. Wis nang ember pada. Bro, aduh, babon bro. Ya, jangan 5 jari bro. Rezeki nomplok ya bro. Mantap. Yolo. Yolo. Buka. Banyak nyenangan. Kesalit. Bismillahirrahmanirrahim. Umpan pelet bro. Wih, bro. Yuhu, gede bro, bro. Gede bro, woi, Oh, gede bro. Babon bro. Mantap bro. Nila babon bro. Mantap sekali bro, 5 jari bro. Lumayan bro. Aduh. Bro, stres bro di dalam teralis ini bro. Banyaknya susah banget bro. Mantap gair. Wih bro, berapa bro? Saya bro. Wih, babon bro. Mantap bro. Babon nila bro. Mantap deh. Aduh, telak nih. Oke bro, mancing saya untuk hari ini saya akhiri dulu bro. Dan ini waktunya udah hampir maghrib ini bro. Dan ini lumayan hasil mancing untuk hari ini bro. Dapat nila. Ada berapa ini? Ada 6 ekor atau berapa ini? Ada melem, ada nila. Oke, ini itu tadi hasil mancingnya. Terus itu Bro Alip juga itu dapat banyak banget itu. Jadi dalam Alip.
Hasil mancingnya dalam gue. Oke. Oh. Weh, bro. Nah, ini hasilnya mancingnya untuk Mas Alip mancing baik itu babon. Ini Mas Aris. Wah. Ini rezeki untuk hari ini, bro. Besar kecil banyak sedikit wajib disyukuri. Oke, itu tadi Mas Katim juga dapat 1 karung nih, bro, tadi, bro. Mantap banget. Aduh, ini saya sisanya, bro. Sisanya ini dapat lumayan, masih ada rezeki nih. Oke, mohon maaf untuk segala kekurangan di video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing Dela yang penting marah boncos. Oh, jangan si boncos. Jangan si boncos, bro. Mancing Dela yang penting marah boncos lah.